Phadingke bayabrok जों दिनैहायनि हाय कायसा उस्टरि कताल खनामलाय फिउनाय दिनैनि उस्टरि हिनखे बिनि हामजाकमा बरफ एबा बिनि खासुकसा अ नायथक संसारनो याकारै कलांमाने आव हेनखेन रगो उस्टरिनो याफांनि सिमी पायथाक जरा खोनावै दंदि सलाबाय बुरै बर' खरक नैनि हामजाकमा स्कुल लाइफनि सिमिनो आफरो बुरै हिनखे क्लास 11 नो परेवै दंगो तेइसला हिनखे क्लास 12 आफरो बुरै हिनखे तै आलका स्कुलनि क्लास 11 नो कताल एडमिशन ओंफायो हायखे जेफ्रु सला बुरैनो पुइला फार्स्ट टाइम नुकमानि सिमिनो हामजाकमा ओंगै थांखा फियाबाबो बुरैनो हामजाको हनै सानानि किसा किसा लासिमा काहायरक ओंजाको आ जरावो सला बोखा बिसिं बिसिङो आबो हायरखे वान सकमा फायजाको बबिनि बोखानि हामजाकमानो अ बुरैनो सावै रमानि परे उलो एक्सेप्ट खायजाक याफ्रु रगखे बिनि बस्काङो बबाय मोखां नुकजाकना फानो लासिमा सोंसा ओंगानो हनै बबोखा बिसिं बिसिङो वान सकमा फायजाको हायनो बो हामजाकै दंफानो बोखावावो सुक्रुगोनो ओंगै दंगो दैबो अ बुरैनो स्कुल लगो नुखा हिनखे आसो खेनो बिनि बोखा दंथगो दैबासो अ बुरै स्कुल फाया जरा रगखे बहायनो बोखा दंथग या खायुइ मा दंगो फियाबाबो बिनि बोखानि ककनो अ बुरैनो सानानि किसा किसा तामो काहायरक ओंजागो बबिनि बोखानि हामजाकमानो साकावो पेप्लावै मानिया ओंगै दंखा फियाबा बिनि बोखा बिसिं बिसिङोखे अ बुरैनि बागै आसो खेनो बोखा कबर जावै दंगो बो अ बुरैनो आसो खेनो बोखा रिवै हामजाकमा बागै तै असला बिनि बोखावो आबो हायरखे फिल ओंजागो हायनो मकल बस्काङो नुगै दंफानो बिनि बागैखे गादावो गरै हैमा दंगो हायखे आबो हायखेनो तंते तंते सालसाखे बो बिनि बोखानो कराक खलायबै बो अ बुरै बायमा लायबै हायनो कक सायवैनानि ट्राय खायखा फियाबाबो बिनि बोखानि हामजाकमानो अ बुरैनि बस्काङो सावै मानलिया हायखे आबोनि परे बो बिनि दल रंनि यां सिमिखे सोंरखा फियाबा आफरो बुरै बनो कुनु मुंसा फानो कक फिरगै रहैया हायखे असलाबो सालब्रुमनो बबायमा लायबै कक सानानि रक ट्राय खायो फियाबा बो साकबाय थांमा लायबै बिनि बस्काङो बिनि बोखानि हामजाकमा ककनो सानानि बोखा गामरक जागो बो अ बुरैनि बस्काङो बिनि बोखानि हामजाकमानो सानानि हायनो किसा किसा लासि किरिहाय ओंजागो दैबो अ बुरैनो ब्रंनि दलंनि यां सिमिखे बार सोंरवैबो अ बुरै कुनु मुंसाबोनो कक फिरगै रहरिया मांनो हायखे सला बनि जेनो बुरै बायमा लायबै बिनि बोखानि कक रकनो अ बुरैनि बस्काङो सानानि बार नो ट्राय खायखा फियाबाबो अ बुरैनि बस्काङो सगैखा हिनखेनो बोखा गामरगै थांगो आबोनि बागै बहायनो बोखावावो सुक्रुगोनो ओंगै दंगो फियाबा यांगखे बो अ बुरैनो हामजाकमा बागैसे आसो खेनो बिनि बागै बोखा कबर जावै दंगो हायखे सालसाखे बो निजेनो अ बुरै बायमा लायबै बिनि बोखानि हामजाकमा कक रकनो सावै रखा बो लासिकिरि ओं तुतैफानो हामजाकमाबो बोखा तिकिवै मानलियानि बागै तै आफरो बुरैबोनो हाय हनै सावो नों आं बायनो तंना हिनखे आनि कक कायसा मानानाय आं बिरि सुवाक नुनाय सिलारकनो जाजाकिया नों आनि बागै आबो हायरक इउस खायारे तंगै मानो सला बुरैनि अ ककनो खोनामखा हिनखेनो बोबोहाय हनै बुरैनि अ ककनो रिप्लाय रखा आव आंनिनि बागै बेबागनो गसेबै मानो नों बोबोहायखे जाजाक आनो सावै खोनामरदि आं जेसोकफानो निनि ककनो नरगलाक आंनिनि ककनो बोखाबै यासा गैनाबानो आं जेथैया साकनि बागै ननो आनि गान्दावो मानका हिनखे आंनिनि बेबा कक रकनो गसेबै मानो नों आनो सावै सिमिनो खोनामरदि हायखे बुरै बसलानि अ ककनो खोनामखा हिनखेनो बो असलानो गसेबै रखा हायखे आफरोनि सिमी हिनखेनो बर खरक नै सालब्रुमनो स्कुल सुति ओंखा हिनखे जनवायसा नासिंगै गनै खायबै मालायबै फायलायबो दै बर खरक नै स्कुल बो दाक्तिनो फायलायबो हायखे स्कुल क्लास चलिया सानि सिगां गनै खायबै मांनो मालायबै तंलायबो दै बर खरक नै मालायबै जनवायसा बोखानि kaham hamya kok rok siar खायलायबो हायखे आबो हायखेनो तंलायते दैबो जनवायसा बोखा बुसिलायबै हामजाकमा ओंगै थांलायखा दै आबो हायखेनो बर खरक नै जनवायसा खरक साबाय तै खरक सानो हामजागै बुसिलायमानि बिसिंकै kaham खायबै तंलायबो फियाबा सालसाखे पारानि बरक रक सावै मानबायखा आबोनि बागै बर खरक नै
uskul rogo asakma laiwi manliya hinkeno aboni bagoi salsake salabai bwrwi kok chaplaikha salbrumno sarai phangklaikha hinkhe chalabini hamjakma bwrwi bai malaina hwnwi bini hamjakma bwrwini gamio thango tei o bwrwini dolbo khoroksa tongo bini nok gandao no haike bwrwibo sarai phangklaikha hinkeno bini dolni thanio nutnana hwnwi nokni ongkhorwi phaibo phiya ba yango khebo nut chenaya bobini hamjakma salabai se malaiwi tongbigo bobini hamjakma salabai malaina bagwise bini dolni thanio nutnana hwnwi dalar sawi nokni ongkhorwi phaibo haike abo haike mangno borok khoroknoi salbrumno malailaibo tei bwrwibo sarai phangklaikha hinkeno nutnana hwnwi sawi nokni ongkhorwi phaibo bini hamjakma salabai malaina bagoi haike abo haike mangno borok khoroknoi salbrumno deli sarai phangklaikha hinkhe malailaibo salsake bwrwini bini ama bini bwsajokno sondeho wngkha sabole asuk deli nutnana nangba bobo salbrumno se uskul thangwi tongo bini dol bai baksano tangwi bini sajok sarai phangklaikha hinkeno nokni abo haike ongkhorwi thang bo bini bwsajokno naisomna chengkha haike bwrwini bini ama bo bini dolni aro thangwi naikha phiya ba aphuru bini sajok bini dolni nogo se kwrwng yango khe o bwrwi salbrumno se nutnana hwnwi sarai phangklaikha hinkeno se nokni ongkhorwi phaibo hinkeno bwrwini bini ama bini sajokno bini dolni nogo nugya wngma bai bo asakheno obak wngjakha tei bo wansokma phaijago bini sajok sarai phangklaikha hinkeno nokni ongkhorwi biango sabo bai tongoi tamoni bagoi bo sarai phangklaikha hinkeno ba nogo abo haike sasawi ongkhorwi phai bo aborokno wansogoi haino sondeho wngjakha haike bobo bini dolno swngwi naibo bo salbrumno nini thanio nutnana hwnwi sarai phangklaikha hinkeno se nokni ongkhorwi phaibo aphuru kheno bwrwini bini ama sawi mankha bini sajok sarai phangklaikha hinkhe nutnana hwnwi o ongkhorwi phaimani aborok haino dalar se sabo botei alka jagao thangna bagwi se abo haike deli dalar sawi nokni ongkhorwi phaibo haike bini ama bini sajokni o tongmungrokno sawi manma pore bo bini bwsajokno asakheno joli jakha haike bini sajok nogo phaikha hinkeno bo bono swngwi naikha nung sarai phangklaikha hinkeno biango ano dalar sasawi nokni ongkhorwi thang ano kwbwi khaiwi sawi naila ano sawi mani haita tongdi angnini joto kokno sawi manbaikha nung to nini dolni thanio se nutnana hwnwi sarai phangklaikha hinkeno nokni ongkhorwi phaibo phiya ba ang tini nono nini dolni aro de hwnwi naifuro ang nono oro nugyani bagoi asakheno jolikha nung biango thang ano soike sala bini sajok bini amani o kokno khana phano kono mungsa pungliya haino siring khaiwi tongkha phiya ba bini ama bono bar no kok kwbangma no swngkha haifano bo kok khaisa phano sana nailiya haino siring khaiwi tongo haike aphurni simi hinkeno bwrwi bo nokni tei kono mungsa jagao phano ma ongkhorliya tei borok khorokni uskul logo bo asukma laiwi manya haike abo haikeno borok khorokni tonglaite 1 years complete wngkha tei aphuru sala hinkhe uskulni college o kasakha tei bwrwi hinkhe class 11 pass khaiwi class 12 lo sogwikha aphuru bwrwino bini nokni borok kaisa coaching center o tunwi roikha hostel o tei o hostel o mobile lokma teiya tei phatarok bo ma nongkhorya haike abo haikeno borok khoroknoi kodokma no malaya balogoi thangkha phiya ba yango khe keboni kebo jono waisa nukya ke srapsa phano se tongwi se manlailiya asakheno jono waisa bwkhariwi hamjaklaio tei bwrwi o hostel o tongnarok asakheno kosto wngjago salsakhe bwrwi bini nokko hostel ni ano phaiwi na phaibai sidi hwnwi sabo phiya ba aphuru bwrwini Buma Buphha Hinjaknairok bini sajokni o kokno igunur khaiwi tonglaikha tei kebo phano bono abo hai wngna hwnairokbo wansogwi manya salsa bwrwi asomsa hostel o tongwi manliya wngma bai
sak saising no suicide khaiwi bini langmano sasokha tei oslabo bini hamjakma borokni akok no khanawui asakheno bwkha kobor chabui haino asumsa gyan gondogol chabui thangkha tei bo bini hamjakma borokno kmajakgui asakheno bwkha kosto bo nangjakkha haino borok khoroknoi gwnoi baksa khaiwi kok chaplaimani rok srapsani bagui se dalar imang wngwi thangbai sibo hinkhe asuk jrano tinini ustori tei norogo ustori no khanawi bobohai wngjakha comment khaiwi sanani tapokti tei anobo norokni dara eba mwnai hinui wansokgui sapur khailaidi tei paithago ang o kokno sana muchungo sak kosto no soiwi manya hanoi sak saisung abohai khe theiwi thangma rok chaya srapsa mokolmuk muwi wansogui naidi nini ma babuni imang no bo je kwthang tongnai rokni bwkhao bobohai wngwi tongrok tei je Buma Buphha Hinjaknairokbo nije Sakni Bwsa no kaham hamya cherui nainani wngdi je kunu kokno ignore ta khaidi bini Bwkhao Tamo wngwi tong abono se kaham ke cherui busiwi Naina Nango je Buma Buphha Hinjaknairok ulo Derawi thangma pore tei kunu Mungsa khaiwi lab kwrwng aboni bagui Jephuru kaham Kwrwng tongo aphuru se busiwi Naina Nango waisa Derawi thangka hinkhe tei kiphilwi man phiya hinkhe asuk jrano hambai jora rawi video no paithak jora naima bagui